A·chik jatni mikkim rasongko aro dakbewal rikbewalrangko tange rakkina aro manderangna uiatna miksonge Samanda Rongkhemo kuligipa Alda Nok Resort-ko Sombar salo Turani MP Agatha K Sangma aro a·dokni PHE Minister Marcuise N Marak nokdonggae on·angaha. Rimchaksoani kattarangko Alda Nok Resort-ni nokgipa George Mon S Marak aganangengon ia sal somairango nokachik aro nokpanterangko A·chik a·songo rikgenchimoba bang·batan niamnasan rikaengjok. Uni gimin ia nokachik aro nokpanteko ripingna aro manderangna uiatna miksonganio ia Alda Nok Resort-ko rikaha ine talate on·angaha. Unbaksana a·palchini re·baenggipa tourist-rangna namgipa tuchakani aro cha·anirangko on·na miksonge ia resort-ko rikaha ineba ua aganaha. An·ching Garo Hills-o nokpante inesa mingaengjok, indiba nokpanteko niknan neng·aha. Ia A·chik jatni an·chingni nokpanteko ripingna, A·chik heritage-ko ripingna ine miksonge darangba rikgipaba dongja, an·chingde je rikgipaba bon·angenga. Uni giminsa iako ripingna ine chanchie rikaha. Aro uan baksana an·chingni tourist-rang, a·palchini re·bagipa, an·chingni officers-rang, ba businessman-rang, bankers-rang, ia gimikan Williamnagar-o re·bae rona, rochakna, cha·chakna problem ong·a. Uni gimin Alda Nok baksa, an·ching nokpanten baksa, aro gipin gipin room-rang, wooden house-rangko, chinga RCC house-rangkoba rikaha. Ia resort-o nokpante aro nokachikko rikgipa architect Sembartu Sangmaba nokpante aro nokachikko rikani ong·baani gimin jinmana talate ia nokpante aro nokachik gita dakgipa gipin biaprango dongkujawa ine aganangaha. Ia nokachikko basakoni rikaha inode an·ching nikna gita man·gen. Ia nokachikode ia a·ning chiningchi ia sangkniara, an·chingni ia sangkni a·ning chiningchi sagalo, bera mamungnaba jajrenggija an·tangko dal·batgipa, an·tangan bil man·batsranggipa ine sangkniara an·tangko chanchiachimna. Indiba jensalo ia sangkniara jajrengna a·bachenga, jensalo ia sagalara tipangna gita a·bachengaha, rantekangaha, unon ia sangkniara jajrengna gita a·bachengaha. Angna bate saoba dal·batgipa, bil man·batgipa dongna nanggen, ine mine sangkni chanchiaha. Inion bia sangkniara mai ong·aha, iako mittelpilna gita, a·o malgipa, chio rogipa pilak jonturangko an·tangni nongram, a·ning chiningona ia mittelpilaniko dakna gita biara okamataha. Ia okamataona a·ning chiningchina gimikan re·angaha. Indiba ia mandeni ma·kringoni darangba sokangna gita man·jaha. Nina a·ning chiningchisa ia sangknisa wangaldile mesokahana. O ia wangalon ia nokachikko nanga ningna an·ching uina gita man·aha. A·dokni PHE Minister aro Williamnagarni MLA Marcuise N Marak ia Alda Nok Resort-ko kulianina an·tangni kusi ong·aniko parakatengon a·dokni skotong Minister Conrad Sangmani on·enggipa scheme-rangko ra·e sorkarini kam mangmango sanpangchakaigija dingtang dingtang bading chiwalanirangko dake an·tangtangna janggi tangani cholrangko ra·china gita chadamberangko didiangaha. Aro da·alo ia an·chingni Alda Nokko, ia Alda Nok Resort-ko a·bachenga, Mr. George S Marak, iako a·bachengaha, ia an·chingni Chief Minister-ni vision-ko iaba sokatna krenggipa ge·sa iaba chol ong·a, ge·sa iaba bini step ra·aniba ia ge·sa ong·aha. Maini iano manderang re·bagen, tourist-rangni re·baade ino tangka paisako bisongde koros ka·anggen. Uamangna tuchakna namgipa tuchakaniko nanggen. Cha·na nama cha·aniko man·na nanggen. Chef-rang man·na nanggen. Cha·ani song·giparang nama cha·anirangko man·na nanggen. Manderang unosa re·bagen. Aro jensalo ino tuchakani namako man·ako nikahaode, cha·anirang namnamako man·ako nikahaode, manderangde re·bagen, ino tangka koros ka·gen. Ia Alda Nok Resort-ko nokdongganio mongsonggipa ong·e sokgipa Turani MP Agatha K Sangmaba jinmana aganprakangengon Alda Nok Resort-ni nokgipa George Mon S Marakko iako rikanina mitele A·chik a·songni gipin biaprangoba ian dakgipa nokrangko rikchina didiani kattarangko aganangaha. Ian dakgipa resort-rang donganichi A·chik a·songona tourist-rang bang·bate sokbagen ineba ua an·tangni ka·dongchakenganiko parakangaha. An·chingni Chief Minister-ni vision, dingtangmancha Garo Hills-ko ba Meghalaya-ko develop ka·ani ong·a. Aro iako develop ka·o tourism bilongen important ge·sa aspect ong·a. Indiba an·ching tourism-ko promote ka·na sika ong·ode, ia da·o Alda Nok dakgipa resort dongja skalde an·ching tourism-ko promote ka·na man·jawa. Maini gimin international tourist ba national tourist ong·angoba namgipa biaprangko ba comfortable ong·a biaprangko bisong sandironga. Aro iani speciality-de ino gimik modern facilities donga. An·chingni A·chik a·songni nitoaniko an·ching Simsang River-ko nigampile nikna gita man·enga. Aro una bate nambatgipa experience-de an·chingni nok A·chikko, ia nakgipa refined ong·e rikako, iani experience-koba holistic ong·e an·chingni tourist-rang man·enga. Unigimin ia bilongen ge·sa namgipa ge·sa example ong·a. Aro anga an·chingni ia resort-ni owner-koba request ka·na sika. Bebean bia Williamnagar jolni ong·a, indiba man·a ong·ode ia apsan dakgipa resort-ko Garo Hills-ni dingtang dingtang district-rango kulia ong·ode nambatgen. Maina South Garo Hills-ba bilongen nitogipa ge·sa area ong·a. Aro South Garo Hills-oba tourist biaprang bang·chongmota. Indiba an·ching uno namnamgipa resort-rang dongjani a·sel tourism-ko an·ching promote ka·na man·jaenga.